Imaginez un loup qui hurle à la lune, croyant dominer la nuit, jusqu'à ce que l'aube révèle les cicatrices qu'il s'est infligées lui-même en chassant des ombres. Ou pensez à un marin qui sabote son propre bateau pour tester les vagues, seulement pour finir noyé dans l'océan qu'il pensait conquérir. Ces images me trottent dans la tête quand je réfléchis à la folie humaine. Et aujourd'hui, je vais plonger dans une vérité brute qui va peut-être vous secouer les tripes. Prenez une grande inspiration, car ce que je vais déballer n'est pas une simple histoire d'amour raté, mais un récit sur les flammes invisibles que l'on allume sans réfléchir. Élu, je m'appelle Augustin Sandro, noble serviteur de Dieu Tout-Puissant, prêt à t'accompagner et à te guider à marcher dans la foi divine. Engage-toi et apprête-toi pour écouter ces paroles divines. La plus grande bêtise qu'un imbécile puisse faire, c'est de croire que les étincelles qu'il a lancées ne viendront et pas lécher les murs de sa propre demeure. Réfléchissez-y un instant. Votre ancien partenaire n'a pas simplement pris la porte. Il a craqué l'allumette, observé les flammes danser et maintenant, il feint la surprise alors que la cendre envahit son espace. Ce qu'il refuse de clamer haut et fort, c'est qu'il a participé à un saccage invisible contre une âme que le cosmos avait désignée. Vous n'étiez pas une rencontre banale. Vous incarniez un prodige vivant, dissimulé sous une apparence ordinaire. Pourtant, il vous a relégué au rang de choix secondaire avant de s'associer à des médisants, des perfides et des parasites à faible aura, persuadés que le destin fermerait les yeux. Permettez-moi de hausser le ton pour ceux qui n'entendent pas. On ne peut pas piétiner une personne arrivée comme un don, céleste et espérer récolter des grâces en retour. Le cosmos ne marche pas ainsi. Les vibrations ne fonctionnent pas de cette manière. À présent, il affronte la note salée. Avant de creuser plus loin, contribuez à maintenir cette flamme vive. Aimez cette vidéo si ce n'est pas encore fait et écrivez « Seigneur, je réclame maintenant la justice divine » dans les commentaires. Pas comme une simple phrase, mais pour t'aligner avec des paroles. Ce n'est pas du divertissement futile, c'est une alerte. Et notre rôle est de diffuser la clarté avant que les ravages s'amplifient. Passons aux réalités concrètes. Votre ex ne s'est pas contenté de vous blesser. Il a outragé votre essence profonde. Il a perçu votre rayonnement, ressenti l'attrait magnétique, mais il a quand même manipulé vos sentiments, comme une pièce insignifiante dans un jeu cosmique. Désormais, le destin réclame son dû. Une séparation ordinaire, ça arrive. Les cœurs s'emballent quotidiennement. Mais ces actes relevaient d'un conflit invisible masqué en rupture. Il n'a pas tourné une simple page. Il s'est rangé du côté de vos adversaires, s'est gaussé de votre souffrance, a moqué votre rétablissement, a tenté de noyer votre éclat dans le désordre. Le plus absurde, c'est qu'il imaginait le destin en sommeil. Or, le destin n'efface rien. Il grave les noms, consigne les détails et patiente. Oh, comme il patiente. Aujourd'hui, il est nerveux, insomniaque, distrait. Chaque opportunité vire au fiasco. Chaque lieu paraît glacial. Pourquoi? Car il est tourmenté par le vide que laisse votre absence. Cher élu, votre aura n'est pas commune. Vous n'étiez pas un simple compagnon. Vous représentiez un lien vital venu d'en haut. Mais il a sectionné ce fil, et voilà qu'il suffoque dans le mutisme. Voici ce qu'il n'avouera jamais. Il n'était pas préparé pour une personne de votre calibre. Vous êtes apparu trop authentique, trop limpide, trop intense, et cela l'a terrifié. Plutôt que de gravir les échelons pour vous égaler, il a tenté de vous rabaisser à son niveau. Échouant, il vous a accusé et a fui vers la masse, laissant les autres salir votre réputation tandis qu'il arborait un sourire victorieux. Mais les offenses invisibles ne s'accompagnent pas de hurrah. Elles reviennent en écho, en visions, en répercussion. À présent, il entend votre timbre dans ses songes, aperçoit votre silhouette chez des inconnus, perçoit votre vibration en des endroits où vous n'avez jamais mis les pieds. Il vous traque dans chaque rictus et finit les mains vides. Et le comble ironique, il affirmait que vous étiez interchangeables. Mais même sa nouvelle sérénité paraît agitée. Même son soi-disant progrès semble creux, car il n'a pas seulement égaré un allié. Il a perdu un bouclier cosmique. Il a renoncé à quelqu'un qui invoquait pour lui, qui croyait en son potentiel, qui illuminait ses recoins obscurs.
Ce type de perte ne pique pas seulement, elle vibre en profondeur. Si vous êtes là à questionner votre propre mérite, à vous demander s'il a un jour tenu à vous, considérez ceci comme une évidence. Il n'a pas simplement fauté, il a transgressé un pacte invisible contre une âme destinée à le hisser. Il a contribué à déclencher sa propre dégringolade. Et maintenant, il végète dans l'ombre de son forfait. Si ces lignes effleurent déjà une corde sensible, ne passez pas votre chemin. Déposez 777 en commentaire si vous comprenez qu'il n'a pas seulement fracassé votre cœur, mais chamboulé un équilibre universel. Et si cette révélation vous anime, nourrissez les flammes. Un like, un partage, un super merci. Que ce soit une pièce ou un instant, cela propulse ces paroles vers des âmes malmenées sans le savoir. Ce n'est pas du simple matériel. C'est une thérapie voilée en mise en garde, et votre appui soutient cette quête. Maintenant, disséquons cela point par point. Accrochez-vous, car si vous êtes vraiment des choisis, votre intuition vous retiendra ici. Vous le ressentirez au plus profond. Allons-y. Premier point, il n'a pas seulement égaré un amour, il a insulté une faveur venue d'en haut. Le genre d'insensé le plus périlleux est celui qui prend une garde divine pour une affection banale et la jette aux orties. Laissez cela infuser, car votre ex n'a pas simplement rompu vos liens affectifs. Il a profané un lien sacré. Il n'a pas quitté une liaison ordinaire. Il a rompu un engagement cosmique en feignant une banale séparation. Mais quand le cosmos place quelqu'un sur votre chemin, doté de force, de sauvegarde et d'une vocation, et que vous le trahissez, les retombées débarquent avec fracas. Cher élu, vous n'étiez pas une étape éphémère dans son existence. Vous étiez un passage, une mutation, un avancement céleste habillé d'humanité. Pourtant, au lieu de l'honorer, il vous a vu comme un détour vers son autodestruction. Et voilà qu'il scrute son horizon, perplexe face à l'échec général, à la tranquillité fugitive, aux opportunités qui virent au maudit. C'est qu'il a fracturé un serment, pas une simple attache. Comprenez ceci, entrer dans la vie d'un choisi ne se limite pas à une romance, c'est sceller un pacte invisible. Un accord qui proclame « Je chemine avec une essence en quête ». Avec cela viennent une enveloppe, un essor, une défense et des sanctions si on le viole. Beaucoup l'ignorent. Mais si votre ex a vu sa fortune s'améliorer dès votre arrivée, c'est grâce à votre autorité invisible. Vous portiez une aura favorable. Vous infusiez des dons dans son foyer, ses affaires, son mental. Cette quiétude qu'il affichait, c'était votre flux. Cet ordre dans son tumulte, votre rigueur. Ses chances inopinées, votre clarté les attirait. Mais il n'a pas saisi. Il vous trouvait trop sensible, trop ardent, trop grave. Il croyait pouvoir vous esquiver, vous tromper, vous dominer et s'unir à ceux qui ourdissaient de votre chute, sans en payer le prix. Regardez-le maintenant, déboussolé, vidé, suspicieux, ruiné sur le plan invisible. Car trahir une âme soutenue par le cosmos ne coûte pas seulement la relation. On perd la voile qui l'accompagnait. On écarte les dons discrets, la garde muette, la poigne cachée qui repoussait les rivaux et clarifiait la voie. Et le voilà vulnérable. Peut-être qu'il parade sur les réseaux, tentant de démontrer son ascension, mais derrière le voile numérique se cache une essence tourmentée. Car au fond, il sait avoir dilapidé un irremplaçable. On ne croise pas deux fois un choisi. Pas de doublure. Le cosmos ne sème pas des âmes comme la vôtre à tout va. Allons plus loin. On pourrait objecter, n'était-ce pas une simple fin? N'a-t-on pas le droit de s'en aller si ça cloche? Bien sûr, nul ne retient quiconque. Mais distinguons, quitter avec dignité diffère d'une perfidie invisible. Choisir la sérénité n'équivaut pas à infliger une agression à l'âme. Votre ex n'a pas simplement désaimé, il a sombré dans l'ombre. Au lieu de saisir votre main tendue, il a opté pour les calomnies, les appâts, la couardise. Il s'est coalisé avec vos opposants invisibles et a aidé à vous démanteler, puis s'est étonné de son propre effondrement. C'est qu'il n'a pas quitté un allié, il a déserté son propre essor. La faute la plus risquée n'était pas dans ses paroles, c'était dans ce qu'il a effleuré. Il a manipulé du sacré, l'a bafoué, s'en est gaussé, l'a méprisé. Et maintenant, ces mêmes paumes qui vous ont malmené peinent à retenir quoi que ce soit de positif. Soyons francs, certains savaient précisément qui vous étiez, ils percevaient votre singularité. Ils croyaient juste que votre indulgence vous rendrait éternel,
que vous absoudriez toujours, reviendriez sans cesse, atténueriez votre rayonnement pour les grandir. Mais quand vous avez tranché le lien, le calme est devenu un champ de bataille invisible. Car vous n'étiez pas une simple conquête. Vous étiez un reflet céleste. Une fois absent, il a dû affronter son propre miroir. Et c'est laid. À présent, il est poursuivi par la facette de lui que vous tentiez de polir. Il regrette le potentiel, pas l'affection. C'est le deuil le plus âpre. Car ce n'est pas seulement votre manque. C'est la conscience d'avoir saboté son propre avancement par vanité et aveuglement. Vous vous interrogez sur l'échec de ces nouvelles liaisons, sur sa tranquillité factice, sur son apparence joyeuse alors que les fêlures transparaissent. Ce n'est pas du flair, c'est une loi invisible. Il est rappelé quotidiennement à sa perte. Le cosmos ne permet pas l'oubli. Cher élu, ne culpabilisez pas. Ne laissez pas l'adversaire vous persuader que vos exigences étaient excessives ou votre tendresse trop grande. Vous n'étiez pas en excès. Vous étiez pile ce qu'il implorait jusqu'à l'obtenir et l'ignorer. Mais rassurez-vous, le cosmos a tout observé. Chaque perfidie, chaque tromperie, chaque fois qu'il a choisi l'ombre, chaque ricanement face à votre tourment, chaque instant où il a dénigré votre essence en secret. Et maintenant, la même puissance qui vous a placé dans son orbite vous en extrait pour votre sauvegarde et votre élévation. Voici ce qu'il n'anticipait pas. Il croyait que la souffrance vous anéantirait, mais elle vous a éveillé. Elle vous a rendu plus résistant, plus avisé, plus robuste. Il imaginait que vous briser ruinerait votre voie. Au contraire, cela a catalysé votre mutation. Il ne s'en rend même pas compte, mais il n'était pas un chapitre de votre saga. Il était le virage qui vous propulse vers l'étape suivante. La perfidie transformée en avancée. Laissez-le observer, laissez-le spéculer. Laissez-le naviguer vos traces avec des regrets étouffés et une gorge nouée. Car il n'a pas seulement égaré un amour, il a dilapidé un lien céleste unique conçu pour transfigurer son existence. Vous étiez le don, il vous a vu comme un poids. Désormais, le poids est sien, à perpétuité. Deuxième point, il n'a pas simplement désaimé, il a déserté son propre don. La perfidie la plus pathétique n'est pas l'abandon, c'est renoncer à son propre essor sans le percevoir, jusqu'à ce que tout contact vire à la ruine. Clarifions, ils n'ont pas quitté une liaison, ils ont déserté l'harmonie. Ils ont fui le courant, la garde, la vocation. Et dès cet instant, le basculement fut immédiat. Soudain, la grâce qui les talonnait s'est épuisée. L'aura qui fluidifiait l'existence s'est évaporée. Des portes qui s'entr'ouvraient sans peine se sont claquées. Des liens jugés solides ont gelé. Et la sérénité qu'ils vantaient, envolée, comme un rêve éveillé dont on ne retrouve plus le repos. Comprenez, s'unir à un choisi dépasse la simple compagnie. C'est s'aligner sur une autorité invisible, s'harmoniser avec une mission, une défense, un avancement. Mais en le trahissant, en mentant, trichant, médisant ou désertant une âme marquée par le cosmos, on ne désaime pas. On déraille de l'harmonie céleste. Voilà pourquoi son existence paraît bancale. Aucune dose de plaisir, aucun nouveau complice, aucune célébration, aucune diversion ne comble le gouffre. Il n'a pas seulement perdu vous, il a égaré la grâce liée à votre proximité. Et le voilà inquiet. Vous le percevez, vous détectez le virage. Il observe de loin, simulant le bien-être. Mais chaque sourire craquelle, chaque éclat de rire sonne forcé. Et le plus dingue, il évoque votre nom plus qu'avant. Pourquoi? Car les remords hurlent quand la quiétude fuit. C'est cocasse, non? Comment il croyait gagner l'indépendance pour finir captif de ses actes? Comment il visait un progrès pour se retrouver cerné par des âmes qui n'alimentent pas son essence, ne stimulent pas son évolution et assurément ne diffusent pas votre type de clarté. Vous n'étiez pas de l'affection, vous étiez un remède échangé contre de la vanité, des leurres, une approbation éphémère. Désormais tout paraît vide autour, même les quêtes passées. Fortune, regard, rang ne vibrent plus pareil, car ces biens ne scintillent qu'en présence d'une vraie quiétude. Et la quiétude a fui avec vous. Vous vous demandez pourquoi il brille en surface, mais se vide intérieurement? C'est le lot de qui feint la joie dans une aridité invisible. Car ce n'est pas du mal d'amour, c'est une sanction cosmique.
On ne malmène pas un envoyé pour vous hisser et espère rester au sommet. Vous étiez son voile, sa grâce, son reflet céleste. Vous le faisiez réfléchir. Vous l'exigiez responsable. Vous le propulsiez vers l'évolution, la réparation, la perspective. Au lieu de s'élever, il a fui la clarté. Il s'en est moqué. Il l'a haï, car elle révélait ses failles non assumées. Désormais, il est poursuivi, non par des spectres, mais par des souvenirs, des occasions ratées, votre intonation dans les silences. Il ne l'affiche peut-être pas, mais il le ressent. Le fardeau de la perte, le tribut invisible de sa perfidie. Tandis qu'il tente de rebâtir, un manque criant persiste, impossible à combler. Cher élu, ne compatissez pas, ne confondez pas son mutisme. Sa fierté l'empêchera peut-être d'avouer, mais son essence sait. Il peut poser radieux, s'esclaffer avec son nouveau calme. Mais les vibrations ne trompent pas. Vous avez imprimé une trace. Vous étiez l'harmonie qu'il ignorait nécessiter jusqu'à la saccager, et cela le ronge le plus. Il aurait pu édifier avec vous, réparer, triompher, mais il a préféré la trahison au don. Le cosmos ne prime pas cela. Malgré ses simagrées, il affronte une résistance invisible. Il la sent à chaque pas en avant, enchaîné au passé. Ce n'est pas de la mélancolie, c'est le prix de déserter l'harmonie avec un choisi. Laissez-le scruter, laissez-le naviguer, laissez-le citer votre nom en feignant le détachement. Car derrière le vacarme se terre une essence consciente d'avoir égaré du sacré, du rare, d'intouchable désormais. Il n'a pas désaimé, il a déserté son harmonie, et il en paie le coup. Troisième point, il détenait les accès au paradis et a incendié la carte. La pire calamité n'est pas la trahison. C'est offrir à quelqu'un une vue imprenable sur votre essence pour qu'il arrive éméché, négligent et aveugle. Soyons nets, ce n'était pas un ignorant, c'était un privilégié. Il a contemplé votre fragilité, assisté à votre fidélité en direct, entendu votre sincérité quand elle vibrait encore. Vous lui avez confié le plan de votre âme. Au lieu de le chérir, il l'a embrasé, non par méconnaissance de votre prix, mais car sa vanité criait plus fort que sa sagacité. Vous n'avez pas dissimulé votre cœur. Vous l'avez offert pur et consacré. Il n'avait pas à deviner votre nature. Vous l'avez révélé. Vous avez facilité l'amour. Pourtant, il a tout gâché. Pourtant, il a choisi la négligence sur le respect. Désormais, il ne peut vous effacer de sa mémoire. Vous êtes un spectre avec des comptes en suspens, squattant les replis de son cerveau. Chaque nouvelle rencontre évoque votre ombre en comparaison. Chaque tentative de substitution chasse votre aura sans succès. Car vous n'étiez pas un simple binôme. Vous étiez une révélation invisible. Vous n'étiez pas la morale. Il était l'épreuve. Et il a chuté avec éclat en public, sur le plan cosmique. Disséquons, on suppose souvent que le choisi est l'apprenti. Mais si vous étiez la démonstration, le miroir, envoyé pour tester sa capacité à gérer ce qu'il implorait, c'est ce qui aggrave tout. Vous étiez la réponse à ses vœux, mais il n'était pas mûr. Au lieu d'admettre sa crainte, sa mesquinerie, son immaturité, il a tenté d'anéantir ce qui le hissait. Il était imprudent sur le plan invisible, comme qui reçoit les gemmes royaux et les utilise comme cale-porte. Il croyait que l'accès impliquait la possession, que votre bienveillance vous rendrait éternel, que votre proximité était acquise. Mais les choisis ne mendient pas la reconnaissance. Nous partons quand malmenés, laissant le silence hurler. L'histoire regorge de tels cas. Les frères de Joseph l'ont jeté au fond d'un trou, sourds à la grandeur qu'il rejetait. Frida Kahlo a livré son âme à un homme incapable de gérer sa tourmente, sa flamme, sa vérité. Malcolm X a été poignardé par des siens. Le schéma se répète, trahison par ceux qui voyaient clair le pouvoir. Et à chaque fois, le cycle, perfidie, rupture, ascension. Car le cosmos n'oublie pas. Malmener un choisi dépasse la mauvaise fin. C'est une insulte universelle. Cela propage une onde dans le schéma divin. Et le cosmos équilibre toujours. Non par revanche, mais par réalignement. Ce qui devait les faire croître, ils ont tenté de l'ensevelir. Désormais, ils moissonnent des ronces où un verger aurait pu fleurir. Quand ils s'isolent, quand les masques joyeux se fissurent, quand le nouvel amour paraît vide et artificiel, ils se rappellent. Non seulement la perte, mais la manière folle dont ils l'ont tenue. Ils détenaient les accès à un royaume qu'ils étaient trop immatures pour diriger. Et les voilà exclus.
observant votre édifice qu'ils étaient trop négligents pour préserver. Quatrième point, ils ont manipulé le trésor comme du caillou. Désormais, la sanction porte leur signature. Quand un insensé maltraite ce qui le graciait, le cosmos ne reste pas spectateur. Il réplique. Les faits sont là. Ils tenaient un bien que d'autres implorent, quête des existences entières, et ils l'ont souillé. Non par dédain de sa valeur, mais car leur orgueil les convainquit que le précieux perd son éclat une fois acquis. Et voilà la sanction se déployer en direct, progressive, glaciale, inexorable. Car traiter le trésor comme du caillou ne coûte pas seulement le joyau. Cela déclenche une aridité invisible. Chers élus, ils n'ont pas déserté une personne valable. Ils ont fui une quête consacrée. Quelqu'un placé pour protéger, stabiliser, hisser. Vous étiez l'encre dans leur tourbillon. L'invocation muette qu'ils ignoraient sur eux. Le voile vibratoire qui écartait certaines bourrasques. Mais comme vous n'arriviez pas drapé d'arrogance ou de manigance, ils vous jugèrent banal. Ils confondirent votre tendresse avec de la vulnérabilité, votre absolution avec de la naïveté, votre constance avec des attentes basses. Ils virent votre rayonnement et crurent à un hasard. Ils n'ont jamais questionné le prix de votre amour. Intense après vos épreuves passées, ils ont ignoré les veilles où vous avez forgé votre force dans les larmes, les plaies d'enfance transmutées en sagesse, les trahisons muées en frontières. Non, votre réparation n'était pas assez flagrante pour les alarmer. Ils se sont installés, puis négligés, puis distants, persuadés que vous poussez au bord n'altérerait rien. Mais vous n'êtes pas fait pour stagner où l'on vous dévalue. Vous ne quémandez pas des places à des banquets que vous êtes destinés à ériger. Et quand vous avez enfin rompu, la sanction a germé. Discrète d'abord, puis tonitruante au point de les faire transpirer la nuit. Ce poste qu'ils vantaient paraît fade. Ces liaisons éphémères, qu'ils juraient supérieures, ne rivalisent pas avec la quiétude de votre compagnie. Ce progrès affiché en ligne se révèle superficiel. Il végète dans des espaces vides, entourés de rires vides d'essence. Pendant ce temps, vous progressez, irradiez, réparez à des strates qu'ils ne nomment même pas. Vous montez en silence, tandis qu'ils rapetissent dans le bruit, et ils le ressentent. Chaque balayage sur les écrans, chaque évocation de votre nom, chaque question sur leur sort, ils le ressentent. Cette pointe dans leur mental, c'est la rétribution pour avoir outragé un sauveur potentiel. Creusons, l'histoire narre le même drame. Van Gogh offrit son talent à un monde moqueur. Tubman fut mise en doute par ceux qu'elle libéra au péril de sa vie. Jésus fut livré par un convive. Les choisis sont rarement célébrés sur l'instant. On les évoque dans le sillage de ruines imméritées. Et quand la ruine frappe, elle ressemble toujours, une âme autrefois favorisée errant parmi des sanctions impossibles à conjurer. L'ironie mordante, vous n'exigiez pas d'hommage, juste de la franchise, du respect, de l'engagement, un brin de stabilité. Mais incapables de cela, ils se sont auto-sanctionnés. Et cette sanction a un visage, le regret. Vous n'étiez pas de l'affection, vous étiez un fil vital. Une espèce rare qui aime avec dessein, se dresse avec force, absoute avec élégance. Mais ils étaient trop myopes, trop vaniteux, trop imprudents invisiblement pour le voir. Ils orchestrent donc leur propre déclin. Ce n'est pas du hasard. C'est un redressement cosmique. Ils n'ont pas seulement égaré vous. Ils ont perdu l'entrée, la grâce, la quiétude, et ils la prennent durement. Traité du consacré comme du rebut, le cosmos ne le reprend pas. Il vous laisse avec le vide et l'ombre. Cher élu, ce vide est votre validation. Vous n'étiez pas excessif. Ils étaient minuscules. Cinquième point, quand on traite un lien céleste comme une babiole, ne s'étonne pas si le cosmos solde vos comptes. La devise invisible n'est pas matérielle, c'est de la présence. Et la dilapider comme des miettes vous laisse l'âme en faillite. Appelons cela une scène de délit cosmique. Car quand quelqu'un arrive chargé de garde, de calme et de mission, et qu'on le juge jetable, on ne blesse pas une personne. On se prive du courant divin. Le cosmos ne ferme pas les yeux. Pas de négociation pour les transgressions invisibles. Juste un redressement, souvent camouflé en tumulte. Vous n'étiez pas un simple conjoint. Vous étiez une devise invisible, une révélation ambulante en chair. Vous instilliez la netteté dans le flou, l'apaisement dans les orages, l'essor dans l'immobilisme. Il n'avait pas à quémander des prodiges.
vous en étiez un. Votre entrée a transfiguré l'ambiance. Mais au lieu de préserver cette aura, il l'a gaspillée comme inépuisable. Il riait à l'idée de perte, prenait votre constance pour due, ignorait comment votre compagnie le réparait en sourdine, et voilà qu'il patauge dans les suites de son arrogance. Il en est à ce stade muet de déliquescence où rien ne semble aligné et rien n'enthousiasme. Au départ, excitant sans doute. Visage neuf, ambiance fraîche, attention nouvelle. Mais le pic dissipé, il sent le poids. Ce n'est pas votre manque. La netteté apportée, la profondeur, l'ancrage. Car ce nouveau ne demande rien, ni évolution, ni charge, ni mutation. Juste regard, caresse vaniteuse, surface. Il vous disait, exigeant quand vous challengiez leur inertie. Vous vouliez qu'ils affrontent ombre, progressent, matchent votre fond avec effort et réparation. Effrayés, ils fuirent vers l'inoffensif. Mais cette sécurité évoque geôle, non foyer. Ce qu'ils nommaient paix ressemble à vide camouflé. Ils ne sont pas aimés, miroités. Et pire, ils le savent, au fond. Sentent le creux, l'appui fin, le lien superficiel. Invisible même accompagné, car échanger pour confort ne supporte pas vrai amour. Jamais conçu pour. Pendant ce temps, vous avez transcendé le cycle. Tournez page physique et invisible. N'essayez plus de vous rendre digeste pour craintif de l'intime. N'expliquez plus votre prix à qui choisit fantaisie sur vérité. Mouez la version mendiante compréhension. Vous vous dressez exigeant réception totale ou rien. Et il voit, vous irradiez, ancré, inatteignable mentalement. Pas rappelable. Ligne coupée. Non par rancune, serment fracturé. Tendre évoqué. Et ce qui reste, écho charmant, substitut vide, allié paraissant rôle sans poids invisible. Peu importe les copies chassées. Aucune ne portera votre élégance, discernement, voile. Il croyait progresser, régresser en tout essentiel. Que ceci soit la révélation inescapable. Ils n'ont pas égaré vous. Harmonie, garde, amour pesant. Vous étiez l'original, rempart invisible, essence rare qu'ils n'étaient pas prêts à honorer. Laissez-les traquer copie tandis que vous montez. Nous grimpons plus robustes, plus intenses, plus avisés éternellement.